Пелькстамось аштесь кавто этапсто: васенцесь школань, омбоцесь ошонь. Меревсь ловномс валморо эрзянь или мокшонь кельсэ. Эрявсь аудиофайланть вельде кучомс сёрмадовксонть организатортнэнень. Весемезэ кавтосядт заявкат. Изницятнень валморост кунсолыцятне марясызь «Вайгель» радиопрограммань эфиртнэсэ. Кармить гайгеме эрзянь, мокшонь стихотвореният, кармить гайгеме эйкакшонь вайгельть. Минь арсетяно, седе товгак те пелькстамонть поладсынек. Сюкпря тагояк ёвтатано Саранскошонь социальной политикань коряс департаментэнтень, информационно-методической центрантень ды, нама, весе тонавтницятненень ды тонавтыцятненень, конатне путсть ламо вий те пелькстамонтень. Это ваши заслуженные победы, ребята, вы большие молодцы. Я от души вам хочу сказать большое, большое спасибо. Спасибо вашим наставникам, учителям, родителям, которые помогали вам, которые помогли вам выбрать произведения тех поэтов, писателей, которые вам полюбились. Ребята, вы, наверное, прочувствовали, насколько, насколько мелодичный каждый язык у нас мокшанский, эрзянский. Ведь в своих стихотворениях автор хотел сказать, выразить свои мысли. И вы эти мы пропустили эти стихи через свое сердце, и вы сегодня могли это выразить. Мы вот сегодня увидели, какие прекрасные читали стихи 35-й школы, какие прекрасные 39-я школа и другие. Поверьте, было много-много заявок, 200 заявок. И, конечно, нам, членам жюри, было очень трудно выбрать самый-самый-самый. Ну, сегодня это вот произошло. Поэтому еще раз вас поздравляю. Молодцы! Такие конкурсы мы проводим и будем проводить в следующем учебном, новом учебном году. Поэтому до новых встреч. Мы ждем вас и на следующих конкурсах. Эйкакштне ловность эрзянь ды мокшонь поэтнэнь валморост, конат ладясть теманть ды пелькстыцятнень иест коряс. Эрьва тонавтницясь пелькстась ансяк сонзэ иесэ эйкакштнень марто. Истя жо меревсь ловномс авторонь валмороткак. Шачинь крайней, моро лемес ладинь, Перькат тонь лейтне, паксятне шумбрат. Седе вакска паро вал ёвтазан, Сядо мазый мастор, а муят. Шачинь крайней, седезень тейть панжт, Перькан сембесь, кода мазый он. Тонь лугатне ацавт, акши панжт, И тусто-тусто вирьсэ тон. Шачинь крайней, кадык эри велесь, Оштне касыть, шачиндевтить днят, Велькссэть валы ары улеменясь, Сядо од сюпавс а муят. Монь мастором велькссэ сырнень чипай палы, Ды сонзэ лембезэ весенень саты. Мон цицинекс касан те чипаенть ало, Монь тиринь мастором вармадо вансты, Ды гайги вайгелем сиянь баягинекс, Каштанчисэ аштян кувалманзо мон. Сон тень сехте мазый, сон тень сехте ине, Уцяскаван эрян эрзянь масторсо. Сама захотела участвовать в конкурсе, потому что у меня с эрзянским все хорошо получается. И мне очень нравится эрзянский. Пелькстыцятнень ёрокчист туртов путсь питне жюрись, ков тердезельть эрзянь ды мокшонь келень тонавтыцят, поэтт, ловнома кудонь важодицят. Монь койсэ истят пелькстамотне пек эрявить, сынь кастыть эрзянь ды мокшонь кельтнень вечкеманть, вечкеманть аволь ансяк эйкакштнень пельде, сынст тетятне-аватне кармить седе парсте чарькодеме сонзэ эрявиксчинзэ. Ды истят пелькстамотне эрявить ютавтнемс монь койсэ седе сеедьстэ. Мон вана васенцеде понгинь ванкшномо истят сёрмадовкстнэнь мерьсынек. Кенярдовтымекс эйкакштне явсть тенень мель. Кенярдовтымекс тонавтыцятне бажасть кочкамс эрьва кодат валморот. Сынь эрьва кодамо сёрмадыцянть, истя жо кенярдовты, улить од сёрмадыцяньгак, улить седе икелень минек классиктнень валморот. Кеман, те кассы эйкакштнень чарькодемаст, мекс эряви тонавтнемс минек кельтне, мекс сынь эрявить ванстомс. Ды арсян, икелепелев паряк те сыненст ялатеке косояк маштови. Весе пелькстыцятненень максозельть участникень сертификатт, изницятненень ды призёртнэнень дипломт ды казнеть. Кемтяно, коесь поладови ды ошонь эйкакштне седе товгак кармить кастомо тиринь ёнксонтень вечкемаст, марямо эрзянь ды мокшонь кельтнень мазычист, явомо тенст сатышка мель.